horse in the class. Y gogledd sy'n galw nawr wrth i ni weld bod na benderfyniad wedi dod i'r adran yma, i'r cesig neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. Gyda'r Ceffylau Hela i'w marchogaeth a'r Pwysau Trwm. Y gogledd sy'n galw nawr wrth i ni ddeall mae Rose Gold sydd wedi mynd ar wobr gynta gyda'r Ceffylau Hela i'w marchogaeth i'r cesig neu'r adfyrch Pwysau Trwm a llon gyferchedau gwresog i'r perchennog Teresa Jones.